Ich glaube, es ist 2.4. Nein. Ich glaube, das ist das Letzte, was wir gespielt haben. Weil 2.4. Wäre das, was ich ausprobiert habe, glaube, das Spiel einfach mal. Mit der Grafikkarte. Haben ihr alle gut Sonne genossen heute? Nicht einmal so fest. Nicht einmal so fest. Ich kann Sachen zu erledigen. Schön wäre es gewesen, aber ganz Tag Schule, ja. Also ja, ich nicht, zum Glück, aber ich bin sonst unterwegs gewesen und nicht wirklich so viel draussen. Ich habe ein bisschen noch genossen am Abend schnell, wenn ich heim bin. Auf dem Heimweg dann einfach. So, okay. Was, neues Gewehr verfügbar? Okay. Da. Was habe ich davor schon gehabt? Ja, machen wir mal. Da könnte ich etwas upgraden. Hä? Ja, lassen wir das mal noch. Ich kann noch morgen noch den ganzen Nami im Zimmer am Schrübeln und mich nerven. Ja, ah, ich kenn's, ich kenn's. Okay, gehen wir da rüber. Geschiffe auskübeln. Gerade gedacht, so, hä? Aber ja, ich verstehe dich. Amazing. Wird nicht so sein, wenn ich in Irland bin. Amazing. Jacob, I'm heading in. What will I find down here? My people haven't been down there since we sealed it off, centuries ago. But it should be safe, at least until you make it past the orrery. Was it part of the observatory? It was built by my astronomers before the Deathless buried the old city. You'll need to use it to open the entrance to Kitezh. Wo bin ich gerade durchgelaufen, dass ich so langsam gelaufen bin? Ah. So. Die Schule ist cool, kommt drauf an, was für Lehrer. Hey Color, wie geht's? Hackbot ist gestorben, nein, ich habe keine Ahnung, wieso hätte ich nicht begrüßen wollen. Okay. Gehen wir da runter? Ja, gut, gehen wir da runter. Oh Leute, erinnert mich nach dem Game daran, dass ich euch noch etwas muss sagen muss, mitteilen. Etwas Cooles, okay? This is extraordinary. Spannend. Let's see how this thing works. Da hinten hat sicher irgendetwas zum Ausgraben. Nein, hat's nicht. Okay. Und jetzt kann ich rüberkumpen. Ich glaube eher, dass es auf die andere Seite muss. Okay. Es funktioniert, aber können wir sicher auch gumpen. So. Da haben wir zwei Kugeln, die uns nichts bringen. Die lassen wir mal in Ruhe. Das Teil zum Aufklettern, das müssen wir ganz sicher anders da nicht tun. Und zwar können wir das auch ändern? Nein, das können wir gar nicht ändern. Okay, in dem Fall müssen wir das da eigentlich anders anbringen, aber wir können es nur auf die Seite ziehen, dann ziehen wir mal. Okay, so bringt es gar nichts. Ich habe gedacht, es tut vielleicht noch rütteln. Egal. Also es umziehen. Leute, wenn ihr so viel redet, schreibt einfach Lonia rein, wenn ich etwas nicht soll übersehen. Also bis gesagt, wenn ihr so viel sonst noch am Schreiben sind. Sonst verwirrt mich das mega fest, wenn ich alles mitlese. Also besser gesagt, ich werde nicht immer alles mitlesen dann. Okay. Ich kann nicht einfach dort rüber gehen. Bis dahin stimmt's. Dann kann ich dort rüber schwingen. Ah ja, ich weiß was. Oh mein Gott. Danke, hey Panda Freak. Und hey, Lot of Shadow oder Shadow. Da muss jetzt grad. I see of Shadow, I mean. Nicht Lot. Okay. Weißt du, wenn ich endlich mal könnte merken, wie der Name genau ist, würde ich es auch nicht falsch aussprechen. Ich muss da rüber. Ich weiß nicht mehr genau, wie das geht, aber ich probiere es. Fuck it. Wartet, wartet, ich muss das ausschalten. So assi! So assi, nein, nein, bei dem Stream tue ich einfach keine Dinge rein. Es tut mir sehr leid. Oh mein Gott, wie kann man so draufstehen? Aber Musik da rein zu haben, ist dumm. Das Ding ist einfach... Huh. Das Ding ist einfach, wenn jemand das im Nachhinein will schauen, dann geht's nicht, wenn Musik drin ist, weil es nachher gemutet wird. Und das wäre voll scheiße. Darum will ich bei so einem Stream keine Musik drin haben. Und es wäre nicht mehr ganz gleich vom Gameplay her. Also nicht vom Gameplay, sondern von der Atmosphäre. Oh, was kann ich da machen? Okay. Okay. Wie alle mit meinem Namen Mühe haben. Ja. Oh, wow. Gehen wir da rüber? Voll easy. Schubidubidubidu, schubidubidu. Können wir das mal wegziehen? Okay, das funktioniert nicht so gut. Ah, doch, doch. Ah, falsche Seite gewesen. Dann wird es gemutet, ja, eben genau, das ist es. Jacob's people were ahead of their time. Watch your step, Lara. Okay. Ich sollte eigentlich dort raufkommen, hä? No! Ich will nicht runterfallen. Okay, ich muss. Ciao. Also die andere Lösung wäre, die Lonja mega laut mitsingt oder sonst Lärm macht, dass man das Lied nicht erkennt. Ja, super. Voll mache ich das. Du hast am Weekend trainiert. Trainiert für das Event. Was hast du trainiert? Okay, wir gehen da rüber. So, und dann. Wow, ich hab's geschafft. Okay, der nächste Schritt wäre da rüber gehen, in dem Fall. Sehr viel getrunken. Ja, super. Okay. Aber es hätte sollen funktionieren. Aber es hätte sollen funktionieren. Probieren wir es nochmal. Da ist es. Schwupps. Okay. Patience, Lara. Now! Okay, das schaffen wir. Wo muss ich jetzt hin? Da oben hat es etwas einen Durchgang. Muss irgendwie. Von da bin ich gekommen. Das wird es also nicht sein. Da runter geht's und dort unten raufkommen. Nein, das wäre komisch. Das bringt mir nichts. Just got to make it to the top now. Got to time it just right. Oh, gut, das geht. So. Gibt zwei Seiten. Wir nehmen mal die. Das kommt wahrscheinlich eh nicht drauf an. Das ist einfach, damit man nicht so lange muss warten. So. Und unter dem Tisch schlafen. Das hätte doch sollen funktionieren, was? A codex. This one speaks of the advanced archery skills developed in Byzantium. Ich weiß, was du meinst. Das, was ich vorher ausprobiert habe. Ja, das passiert, wenn ich den falschen Knopf drücke. Kann ich immer brauchen. So. Was, ich sehe es eben schon kommen, dass der älteste Sack von Scusi. Komm ich nicht rauf? Ja, so. Darum hat sie nicht runterkommen von sich aus. Okay. Nicht gegangen. Nein, es geht allgemein nicht. Wie komme ich dort rauf? Ah, wow. Okay. Mit Y, echt? Ja. Gut. So. Zack. Zack. Puh, okay. Hey, Silverstar. Elf. The old city is close. Lara, we're on the mountain above the glacier. Can you see Trinity? Yes, Hey, well, that's they're not beginning their operation. I'm entering the old city now. Listen, Sophia, don't attack them too soon. We'll give it some time. I'll contact you again soon. Also das mache ich auch immer, wenn ich so nicht aufkomme. Hey, ich sehe nun. Okay. Laggt es bei euch, Leute? Gerade mal so zum Fragen. Oh nein. Έχουν όπλα που δεν έχουμε ξαναδεί ομοιά τους. Όμως εσείς φοράτε την πανοπλία της πίστης και όταν πέσετε θα σηκωθείτε ξανά. Θα τους σκοτώσετε όλους. Η πηγή δεν θα μετακινηθεί. Θα υπακούσετε No, την no, διαταγή okay. του προφήτη. Έξοδος! Στα όπλα! Προσοχή! Περιμένετε. Ο εχθρός! Ακολουθούμε! Εκεί είναι! Εκεί είναι! Okay. Έφοδος! Was? Sie hat verdammt komm schon gar nicht gesagt. Hey, Adriana. Okay, ah, da haben wir noch. Ich habe Angst, wenn ich die Stimme höre. Εκεί μας πίσω! Σταθείτε! Πάνω μου! Επίθεση! Θα έρθουν από τον πάγο από ψηλά! Ah ja, dort läuft es auch durch. Προς την καρδιά της πόλης! Dort ganz hinein. Εκεί θα συναντήσουμε τους εισβολείς και θα βάψουμε την πόλη με το αίμα των ερετικών! Τώρα, φύγετε! Okay. Hangeln wir uns da auch mal durch und hoffen, dass niemand uns sieht. Genau, macht's auch nicht. Lustigerweise. So. Είστε υπερασπιστές αυτής της πόλης, αλλά και της Wow, auf so eisigem Zeugs rutscht sie Δεν θα πέσει! nicht umeinander. Ja, es geht. Mensch, du musst jetzt anheben. Yep. Puh, okay. Hat immer noch nicht viel zu machen. Nein, Fähigkeitspunkte habe ich auch keine. Okay, dann schnell speichern. Schon das Glück hat sie, dass jetzt gerade niemand durchläuft. Περιμένετε! Τη βλέπω! Εδώ! Έφοδος! Μικρόστε! Έφοδος! Προσοχή! Ακολουθούμε! Φορέας! Schon Glück hat sie, dass sie sie nicht sehen. Τα πάντα περιστρέφονται γύρω από αυτήν. Εμείς είμαστε οι ιεροί της πέλη. So many of them. Χρόνια και δεν την προστατεύουνε για 10.000 ακόμη χρόνια. Die Frage ist, von was ernährt die sich? Oder müssen sie sich gar nicht ernähren? Wahrscheinlich nicht. Sie leben eh. Εγκαταλείψαμε την παλιά μας Oder ζωή so. για να σταθούμε φρουροί κατά των εχθρών της πηγής μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Μετατραφήκαμε σε όπλα, τα οποία κυρίως Ha, gefunden. I leave these notes for whoever should follow in my footsteps. My wounds are worse than I believed. They will not heal. Tonight I will make one last attempt to escape this frozen tomb, but I doubt I have the strength. The divine source is here, at the peak of the tallest tower, but it is beyond my reach. With the source at his disposal, the Prophet's deathless ones are unstoppable. An army of wraiths and devils that can never die. A mockery of all God's creation. They are no longer human, and they will break any army that stands in their way. With every death and rebirth, they learn. They adapt. Should Trinity someday find a way to seize it for ourselves, I fear that we will do no better. Perhaps it would be best if it were to remain lost forever. Zerstören wir sie. Die göttliche Quelle. Dann ist alles wieder gut. Vielleicht. Ich bin nicht. Oh mein Gott, wir sind rückwärts gelaufen. Oder nicht? Nein, sind wir nicht. Da geht noch von denen. Heilkräuter sind das Beste. Und geht die Farbe langsam weg, Lonja. Ist sicher nicht mal wasserfest, sie geht einfach nie duschen. Nein, ich habe jetzt schon zweimal geduscht und das Zeug ist immer noch da. Warte. Sieht man's? Immer noch da. Und ich kann sogar mit so einem, kennen Sie die Body-Dinger da, die kannst du halt überall abreiben. Keine Ahnung, die Schwämme, die komischen. So einen habe ich auch verwendet. Und zwar so einen mega kratzigen, wo eigentlich alles gut sollte weggehen, aber es geht nicht weg. Und es ist wasserfeste. Es ist wasserfeste Folienschreiber. Ich kann eigentlich gar nicht weggehen. Offen. Genau. Gehofft. Gehofft, dass die Sachen etwas Neues bekommen. Hat die etwas Neues? Nein, die nicht. In dem Fall machen wir an der Pistole etwas Neues dran. Ja. Das bleibt lang, ja. Ich darf wieder nicht an... Nein, lieber nicht. Ja, vor allem, wenn jetzt noch Leute kommen an die Event. Also, du weißt, es gibt. Was ist das? Licht voll heftig. Vater. Oh wow. Soll ich dir mal Schleifpapier vorbeibringen? Ich habe sogar Schleifpapier da. Einfach weil ich eigentlich Bleistift spitze mit dem. Wenn ich zeichne. Shit! Εκεί είναι! Ακριβώς πίσω! Περιμένετε! Καταστρέφτε την! Έφοδος! Τη βρήκα! Σταθείτε! Ναι! Ο εχθρός! Έφοδος! Ακριβώς πίσω! Επίθεση! Pam pam pam. Οπλιστείτε! Τη βλέπω! Προσοχή! Εκεί είναι! Oh, ich kann da sogar drei Dings nehmen. Scheiße. Scheiße. Την έχω! Δεν με σταματούν! Oh mein Gott. Okay. Da ist gerade noch einer. Es sind mehrere. Okay. Also es war, glaube ich, das Nest gewesen, das so brennt hat. Das ist ihre komische Rüstung, was auch immer das ist. Scheiße. Okay, ich sollte mal langsam aufpassen. Okay, da ist keiner. Da ist einer. Stirb, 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 stirb. Okay. Ich glaube, das war es. Oh Gott, für was sind die Teile so echt? Hätte ich einfach die können. Oh, so ein Scheiße. Oh! Wo lebt noch einer? Εκείνε, σκοτώστε την! Wo sind die? Ah, da unten. Okay. Gehen wir mal da rüber. Hättet ihr Platz für noch eine weitere Person? Habe ich nicht angelegt. Aber ich frage doch das ein Off-Stream. Weil jetzt gerade bin ich viel zu konzentriert zum bla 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 machen. Okay, das haben wir. Ich könnte sicher wieder etwas upgraden. Ah, der Xenon fragt irgendwie. Shit. Fuck, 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 fuck. Danke für den Follow. Okay. Nachladen. Oh mein Gott, mein Controller. So, jetzt geht's besser. Da. Das habe ich auch gut können brauchen. Ich brauche eigentlich eh fast nie von dem Zeug. Oh shit, schon wieder zu gegangen. Ei, ei, ei. So. Oh, jetzt kommt sicher ein Bus. Jetzt kommt ein Bus, kommen einfach mega viel. Danke. Mein Gott. Gehen wir da rauf. So. Έφοδος! Kommt noch einer rauf. Okay. Puh. Nicht ein Bus, bitte nicht noch ein Bus. Mal die Hacks loswerden. Ja, ihr könnt die Hacks immer noch sammeln für ein Gewinnspiel. He? Ich weiss zwar noch nicht, wann es das nächste gibt. Vielleicht bald, vielleicht auch nicht. Das kann ich halt jetzt noch We nicht have sagen. told the people of the Valley City that we will attack at dawn, but we shall advance behind the Karash at moonrise. The captives we kept from the battles in the west will be our shields as we advance. Few survived the long march across the mountains, but those that live will serve their purpose to the Horde. The city sparkles, a gift not yet given. We will take what is ours and march home with our spoils. Yes! Da geht's wohl nicht weiter. This is particularly odd. Has elements of Scythian design, but it looks like a... No, not possible. Was? Not possible? Was? Was? Ah, da haben wir jetzt gerade nochmal eins. I have never felt such terror. Tonight, the armies of the Mongol horde camp at the edge of the valley, ready to strike at the heart of Kitezh. We have the alchemist's fire at ready to Bis set the später, invaders Seven. Alight. Every man and woman who can wield a weapon will fight. We will do all we can to support the Athanatoi. But I have never seen bloodshed. None of us mere citizens have. I have never taken a life, and now that I must, I fear for my resolve. Okay, ich komme wieder oben runter irgendwann da. Oder ich... Keine Ahnung. Oder sie haben es einfach so gemacht, falls du nicht zurückgehen willst. Ja, da geht's. Ah, doch, es geht. Ja, okay. Ja, ich hab's genau gewusst. Was, solange es keine Küsse gibt? Was? Was? Was für Küsse? Was sind Küsse? Lara! They're going to break through the ice any minute. Do you think you can stop them? The best we can do is buy you some time. I'll see you on the other side. Aha, ah, ups, ups, ja. Ja, ich bin so Küsse, genau. The Chamber of Souls. The divine source has to be there. Es kommt mir nicht so geheuer rein, wenn alles grün ist. Looks like the way into the city center is through that gate. I have failed. There will be no pardon for my sins. I have drenched my hands in blood in pursuit of the Prophet, and now there is nothing left. As the attack became a siege, the Prophet's people did the unthinkable. They turned their weapons against the glaciers and buried their own city. Mongol and the Prophet's people alike were crushed in the ice. The Khan and his warrior horde are dead. The people of Kitezh are broken and scattered. I alone survive in the frozen heart of the city, and my only companions are the deathless army of the Prophet. Their eyes aflame with unholy light. Even now, they hunt the ruins for survivors. Küssli. Oh. Solange es kein Küssli gibt, wie bei der Ilonia amix. Super. I don't know what I expected an immortal being to be like, but Jacob seems so human. The things he must have seen over the years, all that experience and knowledge, it's difficult to fathom. And yet, he lied to his own people for generations, all for the sake of this secret. What wonders will be unlocked with the divine source? Will humans finally understand the true nature of the soul? Or will it unlock some extraordinary new scientific discovery? One thing is certain: it's too important to allow Trinity to control. Wieso wollt ihr einen Namen für den Bahnhammer? Der Bahnhammer ist nur entstanden, der Name, wegen jemandem, der im Chat war. Im Fall. Also jemandem, der immer in den Chat gekommen ist. Der in seinem eigenen Stream amig Bahnhammer verwendet hat, um seine Leute zu bannen. Und durch das ist das halt beim Falix sozusagen der Bahnhammer geworden. Sonst gibt's eigentlich gar keinen Namen. The Muss ich ganz Deathless are ehrlich sein. Patrolling the streets. Got to stay out of sight. Mega viele Wege gibt's. Ja, wir mal runter. That's... Oh shit. Εδώ! Okay. Kann wir das holen? Wieso müssen plötzlich Leute auftauchen? Ich hab doch gar nicht Böses wollen. Dem kann ich nicht mehr brauchen. Das holen wir mal oben runter. Ich wusste, dass ich mich heute verbrenne. Okay, irgendwo da in der Nähe muss es, glaub ich, fast noch rum sein. Was ist das? Niemand hat etwas gehört, niemand kommt da hin. Okay. Legt, stopp. Scheiße, okay. Scheiße, scheiße, danke fürs Informieren. Es laggt. Wieso laggt's? Ich mach mal auf Pause. Wieso laggt es plötzlich? Bei allen freezt. Ja, ich sehe es auch. Ich sehe es auch, bei mir freezt es auch. Oh man. Hey Sascha. Ja, es ist wegen der Übertragung. Es liegt an meinem PC. Es liegt irgendwie am Internet oder am PC. Wir probieren es gerade nochmal, ist gut. Es laggt. Ich habe keine Ahnung, Leute, aber ich speichere in dem Fall. Spielen wir halt für heute nicht mehr weiter. Spielen wir halt für heute nicht mehr weiter. Bild ist 1A. Ja, jetzt wieder, sobald ich pausiert habe. Aber sonst, wenn es nicht geht, nützt es gar nichts. Okay.